Goodemorjes aula. Disen 17. Februar aun 2024, noch een Dach waut Gott ons jeschonken haft. Wie sent hia en Matäus Kapitel 17, wäa doa metläsen well. Well dree. Aulsoo, dit Februar, dan deed wie ons een bät daut väastalen von woo Jesus erklärt wort, eene Erklärung. En aundre Wieed, Jesus wia hia aus Mensch, hee wia hia em Fleesch. Jemaunt haft jesajcht, hee weet waut et jeit en Schlaren gonen. Hee weet waut et jeit, sikj dän Dum met een Homa kjielen. Hee weet waut et jeit, meed sennen. Hee weet waut et jeit, truren, schaftich sennen, hungren, darschten. Hee es hia jewast aus een Mensch. Gott es äwajestaupt von siene Eewichkjeit Sied, äwajestaupt no dise Tiet, wua Sied es, no dise Sied, wua Tiet es, entschuldige, no dise Sied, wua wie doa sent. Un hee haft aules, Hebräa sajcht, hee haft aules metjeläft, soo aus wie. Am es krakjt soo vesocht worden, soo aus wie, oba one Sind. Nu wie hia opp eemol aum Aunfank von Matäus 17 eene Erklärung. Een Blekj no de himmlische Sied, wäa dis Jesus wia, opp iernst. Un de Jinja haben jeseenen, hee spazieed met Elia un met Moses. Un sien Jesecht, daut dach, soo daut et witt wort. Un see hieeden eene Stemm, daut säd: "Dit es mien Sän, horcht no am." Un dan komen see vom Boajch rauf. Un dan, doa sent je dan Menschen, waut no an luren. Soo, wie sent hia en Matäus Kapitel 17, Varsch 14. Daut sajcht, aus see no de Menschen kjeemen, kjeem doa een Maun, foll ver am opp Kjnees un säd: "Hab Erboarmen äwa mienen Sän. Hee es nich gaunz doa em Kopp un haft groote Schmerzen, groote Weedoag. Hee felt jiedatmol em Fia nenn, uk em Wota. Ekj hab dän no diene Jinja jebrocht, oba dee haben nich kunt am bäta moaken." Jesus säd: "O jie Törichte, woo lang saul ekj noch met junt sennen? Woo lang saul ekj junt vedroagen? Brinj am mol häa." Jesus jeef Orders to dän beesen Jeist un dee jinkj von am rut un de Jung wort von dee Stund bäta. Lota, aus see auleen wieren, fruagen de Jinja am: "Wuarom kjenn wie dän nich rutschekjen?" Jesus säd: "Wäajen jie kjlienen Gloowen haben. Ekj saj to junt, wäa soo väl Gloowen haft aus een Senfkuarn, dee kaun to dis Boajch sajen: 'Sat die von eene Städ no de aundre,' un dee woat sikj vesaten. Nuscht woat onmäajlich sennen to dän, waut dän Gloowen haft." Aus see en Galiläa romreisden, säd Jesus to an, daut Menschensän woat oppjejäft woaren en Menschen äare Henj. Dee woaren am ombrinjen, un dän dredden Dach woat hee vom Doot oppstonen. Un de Jinja wieren sea trurich. Aus see no Kapernaum jekomen wieren, kjeemen dee, waut dän Tempeltax kjlakjen deeden, no Peter un säden: "Wuarom deit dien Meista nich Tempeltax tolen?" Ooda deit dien Meista nich Tempeltax tolen? Hee säd: "Jo." Un aus hee en daut Hus nenkjeem, fruach Jesus am: "Waut jleefst, Simon? Von wäm doonen de Kjennichs von dise Ieed Tolinj nämen ooda Tax? Von äare Kjinja ooda von aundre Menschen?" Peter säd: "Von aundre Menschen." Dan säd Jesus: "Dan sent de Kjinja frie. Oba, soo daut wie nich Trubbel moaken fa dee, go no daut Mäa, lot diene Angel rauf un dän ieeschten Fesch, waut du catchen deist, en daut Mul woat Jelt sennen. Nem daut un tol daut fa mie un fa die." Daut es dan daut Enj von Matäus Kapitel 17. Hia hab wie dan een poa Jedanken. See komen rauf von dise Erkjläarunk, daut wia eene huage Tiet jewast, daut wia eene himmlische Tiet jewast. Un nu komen see rauf un nu wieren hia wada Trubbels. Daut es nich foaken soo passieet. Wie haben veleicht eene wundavolle Bootschoft jehieet. Un wie sent veleicht wua hanjefoaren, irjentwua no Meetings, un daut haft soo scheen jegonen. Komen wie no Hus un de Bills sent doa noch. De Kjinja sent, haben nich jehuarsamt. De Trubbels sent, haben hia. Un dan mott wie ons aun Jesus hoolen. En de goode Doag, uk en de schlajchte Doag. Oba see komen hia rauf un hia sent fuaz Trubbels. Een Maun kjemt no Jesus jerannt, schmitt sikj ver am un sajcht: "Mien Jung es sea krank un haft een beesen Jeist. Hee schmitt sikj em Fia, em Wota nenn. Ekj hab diene Jinja dän jebrocht un dee kunnen am nich bäta moaken. Un dan Jesus sprakjt sikj ut, meistens wan hee vedrisslich es, un sajcht: Woo lang saul ekj noch met junt toop sennen? En aundre Wieed, veleicht opp Plautdietsch jesajcht, weet jie nich bäta? Dit haud jie kunt doonen. Un hee deed fuaz dän beesen Jeist Orders jäwen, rut to gonen, un daut sajcht, dee velat am fuaz. Nu sent de Jinja dan nieschierich, wuarom kjenn wie daut nich doonen? Un Jesus jeft an fuaz eene Auntwuat, sajcht: Jie hauden nich jenuach Gloowen. Soo, toom waut doonen em Kjennichrikj, daut bediet, daut es dan Gloowen. Un waut es Gloowen? Well, daut es een Weeten, daut es een Sennen, oba weet jie, waut Gloowen noch es? Gloowen es Jehuarsaum. Gloowen es bloos daut doonen, waut Jesus sajcht, waut wie sellen doonen. Hee sajcht: En mienen Nomen woa jie beese Jeista utdriewen. En mienen Nomen woa jie Kranke heelen. Un en mienen Nomen woa jie daut froagen, waut jie wellen, un mien himlischa Voda woat junt daut jäwen. Soo, Gloowen es bloos Jehuarsaum. Soo, go jäajen diene Trubbels. Wie haben ons een toom Biespel, daut diene Bills, dee sent bloos väl hecha aus du jedocht hast, un daut Jelt es bloos nich doa. Laj de Bills mol opp dän Desch nopp, un ekj un miene Fru haben daut jedonen. Ieescht emol wia wie Schoollierasch, dan wia wie, hauden wie lang nich soo väl Jelt aus nu, pries däm Herrn, wie doonen nu bäta, oba dan wia wie oame Schoollierasch. Un wie hauden mea Bills opp dän Desch, dee fälen to betolen. Soo ekj un see läden onse Henj opp de Bills nopp un säden: Herr Jesus, de himlische Voda, en dän Nomen Jesus brinj wie dise Bills ver die, wurscht du ons halpen met dee. Bennen twee Wäakj wieren de Bills aula betolt. West derch ons Vedeenst. Un doa wia uk Jelt jekomen von jemaunt, dee haud ons een Opfa jejäft, een Jeschenkj jejäft. Nu hauden wie jenuach om aule Bills betolen. Daut es waut Jesus sajcht, daut es waut Gloowen es. Wie wieren bloos jehuarsom. Wie läden de Bills opp dän Desch nopp, wie bäden äwa dee en dän Nomen Jesus, un bennen twee Wäakj passieed een Wunda. Oh, ekj frei mie soo väl, aus Gott besorcht haft fa ons un vesorcht haft un ons daut jejäft haft, waut ons fält. Jesus sajcht to an, woo väl Gloowen daut brukt. Soo väl Gloowen aus een Senfkorn. Een Senfkorn jeit meist nich mol to seenen, mien Frint. Daut es soo kjlien. Un wie sellen ons veleicht mol aula een Lusch Senfkorn romfieren un en de Fot nenn han un jieda mol onse Finjasch doamank weilen un kjikjen, woo kjlien een Senfkorn es. Un Jesus sajcht, wäa soo väl Gloowen haft aus een Senfkorn, dee kaun Boajen vesaten. Waut bediet hee? Waut meent hee met de Boajen vesaten? De Boajen stonen je doa. Un ekj saj, dee sent krakjt doa, wua Gott dee jesat haft. Wie brucken dee nich moven. Oba Jesus brukt daut aus een Biespel. De Dinja en dien Läwen, daut kunnen Boajen sennen. Onse Bills, waut nich to betolen jinjen, daut wieren Boajen. Un wie deeden dee vesaten en dän Nomen Jesus. Diene Kjinja, de Grootkjinja, waut nich dän Harn nofoljen, daut sent Boajen. Dee kaust du vesaten en dän Nomen Jesus. Doo diene Kjinja un Grootkjinja bedakjen met dän Nomen Jesus. Un saj, en dän Nomen Jesus doo ekj miene Kjinja un Grootkjinja bedakjen met daut Bloot Jesu Christi, soo daut dee woaren secha sennen, daut dee nich woaren omkomen, un daut dee woaren sikj trigj bekjieren no Jesus Christus. Nu hast du bedakjt, nu hast du eene Beschitzunk jejäft. Du hast Boajen vesat. Daut es waut Gloowen bediet. Nu jeit et noch waut Iernstet. Soo aus see reisen, sajcht Jesus, miene Frind, ooda Junges, daut Menschen Sän, un daut es woo hee sikj selfst benant, daut Menschen Sän, däm woat en de Menschen en de Henj nenjejäft woaren. Un dee woaren am teetijen, dee woaren am ombrinjen, nu rät hee von sikj selfst. Un dän dredden Dach woat hee oppstonen. Nu weeten daut es aula jeworden. Oba fa an wia et nu veleicht toom ieeschten Mol, toom tweeden Mol. Well, et es nu toom tweeden Mol, waut ekj weet, woo hee daut oppbrinjt. Un daut sajcht, see wieren sea trurich. Dit es nich waut see hieren wullen. See hauden fa waut aundret oppjeseenen, nich soo? See hauden jedocht, daut Heilaunt, daut Messias wudd veleicht eene Grupp Soldoten toopstalen, dan wudden see Israel mol wada frie moaken. Nu, dee froagen see am soogoa noch en Aposteljeschicht 1. Un hee wudd daut doonen. Dan sajcht Jesus, daut es buta miene Henj. Ekj sie hia toom een aundret Kjennichrikj oppstalen. See wieren trurich, wiels see kunnen daut nich groots nich vestonen. Oba lota woat an daut fein Senn jemoakt haben. Nu komen wie dan bie Tax tolen. Soo, dee waut dän Tempeltax kollekten deeden, daut wia een Kjoakjtax, toom dän Tempel unjahoolen, Oabeida betolen un soo wieda. Dee komen no Jesus un sajen, deit dien Meista goanich dän Tempeltax tolen? Petrus, soo väl aus hee weet, sajcht jo. Un Jesus weet von äare Spezia. Jesus weet aules, nich soo? Frajcht hee Simon, Un am wort hia Simon jenant, foaken Simon Peter, Simon Petrus. Wan de Kjennichs von de Welt Tax fodren, fodren dee daut von äare Famieljes ooda von aundre Menschen? Waut sajcht Petrus? Von aundre Menschen. Sajcht Jesus, dan wudd wie nich derwen Tax tolen, wan ekj sie de Heilaunt, ekj sie Gott sien Sän, ekj sie jrata aus de Tempel, oba, sajcht Jesus, om nich Trubbel to moaken, woa wie Tax tolen. Go feschen, un doa woat dien Taxjelt sennen. Un daut es waut hee deed. Hee jinkj feschen. Un jie weeten noch, en dän Fesch, ekj jleew daut rät opp eene aundre Städ von wia 2 Denarii. Un hee told Tempeltax. Soo, waut sajcht dit hia? Well, eefach jesajcht, Christen tolen Tax. Wie wudden foaken jleichen, wan ons Taxjelt aundasch jebrukt woat, nich soo? Wie wudden jleichen, wan wie daut veleicht kunnen enstalen. Daut jeft soogoa soone Menschen, dee hia nich met Tax tolen, wan daut woat aundasch jebrukt, ooda dee doonen faulsch Tax utfellen. Mien Frint, bliew oprechtich biem Tax utfellen, soo daut Gott die säajnen kaun. Gott sien Säajen es väl mea wieet aus een poa Dolla trigjhoolen wäajen onoprechtich Tax utfellen, nich soo? Jesus sajcht, om nich Trubbel to moaken, wie tolen uk Tax. Un wan Jesus, de Sän Gottes, de Heilaunt, de Messias, jleeft aun Tax tolen, woo väl mea woa ekj un du dan nich Tax tolen, nich soo? Daut es mien Wunsch, mien Jebäd. Wie haben hia mearere Themas rutjenomen, ut Matäus Kapitel 17. Hoolt hia bie 1250. Woll trigj met daut jeweenelje Program. Un ekj saj sea, sea dankscheen fa horchen.